Gwiritsani for YouTube channel here. Komano sitikumwa tiyi, sitikumamwa, timagwiritsira ntchito bakisi kugula wa 50 kwa ife yakushuga kudula, ndiye sitikumafikira kuti tikhoza kugula iyani. Ndiye mavuto alipo maziko pano chifukwa cha shugayo akukwera. Ndiye tikayang'ana chimanga chakwera, shugawo akwera, mavuto okhaokha, achakwera okhaokha mwamba, angopitabe mwamba. Ife tasowa mtendere pa dziko lapansi, tikuzunzika moyo mwathu. Tikanakonda tasisa zinthuzo kuti ife Amalawi tizisangalala, chifukwa ngakhale mabizinesi akuvuta kuti tikhoza kugula shugayo, ngakhalenso chakudya chimene chikusowa. Zinthu zokudya zako zinakwera mtengo kwambiri, moyo wathu ukuvutika. Chifuna kuti ananso amati dandaule ife makolo pamene akupita ku sukulu asakudya, amaona ngati makolo ife tikuchita dala, koma sitikuchita dala. Zinanga ife tavutika, zinthu zakwera, ngati kapange bwanji? Ndi ananso amadandaula, ngakhale maphunziro awo sakuyenda bwino. Adindo atiganizire, monga iwo president amene akuyimira dera la Malawi lino, ayenera kutiganizira kuti iwonso president wawo zipita pasogolo. Ife tikumanyoza nthawi zonse, kwanyoza osati masewera, kwa zinthu zikuti zikwere akwanisa ndi iwowo, pamene mbuyomu mapurezidenti amatha zinthu zimakwera, amatenga ndalama zawo kasiya makampani muja, zinthu zamakhala ngati zikusika, koma zinthu zilozani zikukwera. Fa purezidenti amatenga ndalama kumakasiya mmene mujamu, ndiye sitimaona kuti zinthu zikukwera iya, timaona ngati zikutanibe, zikusika.